Acompáñanos en el tutorial. Negocio u oficina. Este modelo también incluye un control remoto que funciona con 2 baterías AAA y trae un soporte para que lo puedas colocar en la pared. Recuerda que tenemos más modelos de lámparas con ventilador de techo disponibles, así que no dudes en escribirnos. Porque ya sabes, somos la tienda que tiene de todo para todos.